Kedamtang Jakhong niphai 9 arni, arni kangsam porphai 2 apor malom, Borjan constituency kaparlo Hidipi Mentiso ahavar along solar project aphan longle pekpon thekthe pu mei biponlo. APHLC Borjan Constituency Committee pen kachepatirpipon amei along APHLC ameiphu J I Kathar chetongdun. Kedamtang apor ahut pen Mentiso ahavar along kadokave rong throksi arat atum pen solar project aphan abangke longle echat ta pipon thekthe pusi chesongpon rintilo. Bangso aphuthak kedamtang Jakhong niphai 9 arni APHLC rat chari asong atum chepatirpiponsi mei padopon. APHLC Bokajan LAC ameiphu Samson Teron kacharipon amei along alohi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar chetongdun. Bangso ahut Mentiso SGB keparlo rong throksi arat pen danglok puthot Long Kathar, Mongchom Teron, Sarpo Terang arong asar pen danglok kadokave rong thom arat atum chetongdun thusi kadokave rong kep arat atum pen solar project aphuthak ingtang kring pen kachesong along chetongdun thu. Ahokpet arat atum ajakong mate Sixth Schedule alamthe lapen law alamthe rat atum chinilap nangji pusi klardak pen mei along J I Kathar ahin pen ningjepon. Karbi Anglong Autonomous Council atum chiri suri krenerkep alongle pisi voreng anghoi mate sakori kipiji lapen me kipiji puke amo kevangve alamlo. Athe Amtereng lapen Kopili Electric Hydro Project keparjap along ke sakori ta longdunde lapen me ta chethordun longle. Lapen KAAC pen kiputhu NC area pu mate kepangjok alongle longle kejoi pusi ningjepon. Bonta non labangso ahavar ke Sixth Schedule aron Karbi Customary Law aron pen ke ram kehok tanglo apotsi ahemphu kedotang alongle saidelo puta ningjepon. Lapen jongsi solar project nangklem bor-idet pulote High Court along setame case pidam nangkok puta J I Kathar pen ningjepon thu. Jongsi klem bor-idet pulote nelitum pen Nelitum High Court case klempo lake. Klem bor-idet pulote. Ke thurpakpo lake. Ako rat atum thurpak te bang Punjab ningke court case ta klemkle he. Rat atum thurpak lote bang kle government atum klem un-edetji le lake. Apotsi rat atum ke thurpakpo lake. Karbi chot kalilo, kaprek a-tribe atum ta nang join dunpo lake. Mentiso SGB keparlo rong throksi arat longle pithekthe pu kachesong along puthot rong thom arong asar pen pen rat atum setame nangchetongdun thusi solar project aphan ke dim klong pekpon thekthelo pusi rat pen ningjeponlo puta rat pen nangpachinidun. Solar project kebi along kachedonde amei along kadokave rat atum do-an setame ning aklong pensi pulo, hadak Mentiso a-area along nangparlo SGB a-area along nangparlo laso alongle an abangke rat atum setame ning aklong pen klardak pensi chepaklanglo. Pini pen apara abangke totally mate kadokave chedon sar pensi pipon thekthelo pusi pini labangso amei along chepaklangponlo. Lasi labangso ateng Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum ta labangso ahavar arjiding klui pensi kedo arat binong lapen kadokave thengpi thengphrang ladak chek inghin saru sarhang kedo adim arat pu nangkanghon kangjinso pen pini ladak akar-i, ladak arat akar-i nangpapleng pivekpo pusi nelihin menda ning chethelo. Athe alanglitum ta Karbi apharman si karjap apot labangso ahavar arat aphan kanghon kangjinso pen nangpajok pivekpo pusi ning chethelo. Kedamtang Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.